Assalamu alaikum. Onora zano, ere kempo maze RADP zen asé, goi beca beci hosto gorer, añárar komor fuainde elom diyalla buli. Toi tar to beca beci center ókkol asé, fottí center maze beca beci mastor ókkol asé. Toi area bútore hodún top top hodún ki asé, fuain ókkol asé. Eilla kissú zetará niki art maze interested, zetará niki in loi beci ki gore, haz goribolla sa muntu zai ere. Endilla kissú fuain ókkolor interest loi ere, fottí center ottu fuain ókkol select gori loi ere, ekkán zaga maze ani ere aijja ki gore hoile, art or uggwá training der. Zaga binu hoçé hoile camp anar maze. Toi mashallah, tara dase beci cúndor uggwá art or training ere solar. Toi trainer zan asé, goi dase skillful ola. Toi yar bade mastor ókkol zetará oinno center ottu fuain ókkol asé, etara dase monitoring gorer. Toi fuain ókkol beci cúndor gori interest loi tarar, mani interest loi beci cúndor gori sar. Toi training ibá solibo de 2 din niya. Toi 2 din bade ar motto ede tarar uggwá competition solibo. Competition uggwá maze zetará niki winner o, etarare ar motto prize dibo de aidde cukkuare, next Friday maze eriya. Toi ontole ei din onora dahaiyum, ede hone first faiye, hone second faiye, prize hondilla diye, hondilla gori dase competition ibare samba gojje inere. Toi ontole aijja añára hondilla gori goredde training ibare iyanore añára sai ontole. Añára full cúruttu age trainer zan asé gottu kissú hotá fusár loi, uggwá short introduction sai na. Assalamu alaikum, añár nam óilde Anwar Faruk, añí ekzon artist hísabe uggwá NGO maze haz gori. Toi aijja añí ere 2 din, zin RADP student ókkol asé, tara zara art or interest gore, tara zara art cíkito sar, ere añí 2 din olla así, uggwá fuaindore basic art hodiyan ki cíkai. Toi 2 din fore, gelde aiyedde cukkubar din tarar uggwá art ki asé, competition asé. Acá gori onora hoñsi tákon, hone first, hone second aiye onora dekíba. Branch saite wa side ottu dahá zar, root saite o ottu dahá zar. Hono ekkán sis, hono ekkán point ekkán ttu ki gori fare de, dekít fare de. Dóro añí dóro ino saide ekkán point ottu zai saide fella, yián dhoóñr dahá zar, yián sóñr dahá zar, ekkán uggwá line asé. Ekkán ki asé? Line loi ekkán perspective mutabek dahá zar. Ek side. Tohón root dahá zaile añára root di de bilaiya dhoóñr gori di. Root ibá dekte ottu hono kunottu ottu sai fán lager. Bilaiya de tolla. Zete añára gas diya fore, yátte ela ki ói giyé goi? Betal ói giyé goi. Tolla gas dile gas eddúr no uçíbo. Gas zodi ottu dahá zar dile gas ín ki óibo? Ekka muta óile yó sóñço dahá zaibo. Kiyá? Ibá ottu dahá zar dilla. Sis yián dhakottu saile uwa dahá zar de no, ottu dahá zaile hondilla óibo? Nise mikká, endilla nise mikká dahá zaibo. Etolla. Toi root añáttu, root zeto añára dhoóñr bilai di félai, ebala ottu gas dite ki ói giyé? Muckil ói giyé. Zeto side ottu din, side ottu dahá zar ni root etto dahá no zaibo. Sóñço. Sóñço gori dahá zai. Ze hono sis uwa. Añára hoó de ikkena ze hono sis añkor beggín uwa diba de. Beggín uwa. Zin miçi gatte asé ni, tuáñra direct suza uwa di fariba. Dóro, ekkán, yián ekkán gira dóro ya. Ekkán gira. Gira tiañra eriya. Yián ekkán ki? Tiañra. Tiañra yián tesa añára ikká gori no din dar. Dóro, dar ikká no. Yián ikká gori dile ekkán ki ói giyé fán lager? Siban háiyore ikká tesa ói giyé diya. Ze hono sis, yián zodi ikká dhoóñr dahá zar, ikká sóñço dahá zaile yó, kintu zin uwa sin uzu tákibo. Mota, yián mota bela buri yián uzu no niya, ino beggín uzu tákibo. Ino to uzu tákibo. Direct uzu diba. Ibá dhera lam óibo diya. Ere bútore dair uggwá asé diya. Ibá ki goribo diya? Dair ibáye sóñço dhoóñr dahá zaibo de. Dhake hañse dure dair honnúa dahá diya ibáye. Kintu inni sisgín uwagín beggín ki? Uwa. Yián ekkán gira dóro. Dair táibo de beggín uwa. Uzu, direct uzu dikkán uzu diya. Endilla gori laiba. Zin dair asé, beggín ot perspective asé. Sis beggín ot ki asé? Perspective zodi tuáñra use goille motto, hono ekkán sis dhake hañse, kiye dahaibo de, hono ekkán sis dhake de hañse. Perspective ibá dahaibo de. Ibá rakiba. Line, line no niya, line ibá ki dahá diya? Sisore dhake de hañse dahá de. Buijjó né, ala perspective ki? Toi aijja zana training de camp añárar maze, uggwá maze participant asé student 30 zon. Toi 30 zonor bútore aijja añára dui zon fuaintú fusár loiyum. mani tará añátin loi hondilla ítarattún faicán asé. Toi yían addásé tará muúntu zaiyóre ki goittó saá. Toi íinore kessú zanibálla saiyúm, añára sai óntor uggúa fuattú randomly fusár loiyúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Soidur Rahman, RDP centre mazé, 9 or mazé, high school or mazé fonna fori. Ar añára ere accíle uggúa art or training or mazé aiccí. Toi íba óilde hondilla toi hoilé añára mastor ókkolore añára ek eda hoór táki endilla bout dhoilla artist ókkol, dhoóñr dhoóñr giya ókkol boner. Toi añára endilla, onora añárare edún mehénnot gorí fonna foraiyóre bútore uggúa de art or uggúa giya golo, óde añára kamiyab ói fari de endilla. En hoiyí, toi mastor tará añárare 2 din olla uggúa training ainné, íbattú training dibo bóle 2 din. Tarfore cúkkurbar din uggúa añárattú giya competition solibo art or. Toi añára mastor sábore hoóidde aró añárálla endilla uggúa thaim nela félo, sámmottú endilla, 2 din baade céc ói zagói, sámmottú uggúa lagatar añára artist boni fari de endilla uggúa hoóir, RDP añárálla bicí mehénnot gorér. Toi añí acá gorí yiáno añáráre ekká modot goríbo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.